Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Mfundo Vilakazi, inkwenkwenyana esencinci pha itheza nenqaku. Elo nqaku elo ke likaMfundo Vilakazi lilo ke elithathe iKaizer Chiefs ke layinikeza impumelelo. Lilo ke elithathe iKaizer Chiefs yabekwa kwinqwanqwa eliphezulu. Sithetha nje nawe Mfundo Vilakazi be-man of the match. Sithetha nje nawe Mfundo Vilakazi uthathe iKaizer Chiefs wayinikeza impumelelo yokuqala xa kuvulwa isizini. Amakhosi azi-champions ze-Toyota Cup uzothi ga ngoku. Ndiqinisekile ke mphulaphuli ke abantu abaninzi bazibuza imibuzo engaphenduleki into yokubana ingaba na iKaizer Chiefs iyawuvuyela na iToyota Cup, ngoba bakhona abantu abangobholela ecaleni abangayithandi into entle mayisenzeka kwezinye itim. Kodwa ke into ebalulekileyo into yokubana apha iKaizer Chiefs ibizenza ready for the season zawuqala, futhi ndawuthi ukuyiqwalasela iKaizer Chiefs ingayingxaki kule season zawuqala. Sijongile phaa oVelebhayi, sijongile phaa ooChislett, sijongile phaa abafana noMfundo Vilakazi. Into ethetha ukuthi iKaizer Chiefs abafana abadala noko baqule baligangatha kule season. Omnye nomnye ke ofana noJunior Khanye angazitsho ke iziphenye zakhe, angazitsho ke izinto ezirongo azibonayo ke phaa kule team yeKaizer Chiefs, ngoba ke loo nto yentlala isenzeka ke baphulaphuli. Akho mntu ngayazi into yokubana uJunior Khanye rhoqo angeke abone ngendlela iKaizer Chiefs abantu bayo ababona ngayo, wawusoloko ephuma ngelakhe icala. Kodwa okubalulekileyo into yokubana iKaizer Chiefs ithe yaphumelela yayithatha iToyota Cup. iKaizer Chiefs xa iqwalasela uyayibona into yokubana aba bafana bareyidi ukuqala isizini phantsi kwesandla somqeqeshi omtsho nguDa Cruz. Enye nenye ke baphulaphula asizukwazi ungena kuyo kakhulu, ngoba okubalulekileyo iKaizer Chiefs ibifuna uphumelela. Nasi nangoku iphumelele ke iToyota Cup phambi kweenginginya zabantu. iKaizer Chiefs ngoku ndiqinisekile ke izawulungiselela ukuvula iligi. Aba bafana phulaphula basuka phaa kwilizwekazi laseSpain, apho ke bebezilolonga kwi-pre-season. Babuya ke abafana abadala bezapha eMzantsi Afrika bezodlala iToyota Cup. Nalapho ke befuna ukuzibona ukuqina kwabo ukwenzela into yokubana xa kuvulwa le season babe abafana abadala beme kakuhle. Sibulela phaa ke unkwenkwenyana esencinci phaa uMfundo Vilakazi ngokuthi ke umfana omdala afake inqaku. Elo nqaku elo lenza iKaizer Chiefs lokubana ke ibe iyaphumelela namhlanje. Injalo ke baphulaphuli ke akusoyam ndodwa, nani ningayithatha, kodwa ke ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.